Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Upagutto mahāthīro sambudhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambudhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya viddhaṃsataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāviddhaṃsataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya viddhaṃsataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāviddhaṃsataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya viddhaṃsataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāviddhaṃsataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya viddhaṃsataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāviddhaṃsataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhena abhibyāpako, māraṃ mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya viddhaṃsataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāviddhaṃsataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhena abhibyāpako, Māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthetu asesato. Āgato so thero mamatīse patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthetu asesato. Āgato so thero mamatīse patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthetu asesato. Āgato so thero mamatīse patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthetu asesato. Āgato so thero mamatīse patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthetu asesato. Āgato so thero mamatīse patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro taṃ buddhenābhibyāpako, māraṃca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhantetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito. Mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyā vidassataṃ. Vandāhaṃ tirasādāni Upaguttam mahiddhikaṃ. Sabbarogāvirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhantetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito. Mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyā vidassataṃ. Vandāhaṃ tirasādāni Upaguttam mahiddhikaṃ. Sabbarogāvirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhantetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito. Mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyā vidassataṃ. Vandāhaṃ tirasādāni Upaguttam mahiddhikaṃ. Sabbarogāvirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhantetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito. Mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyā vidassataṃ. Vandāhaṃ tirasādāni Upaguttam mahiddhikaṃ. Sabbarogāvirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhantetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito. Mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyā vidassataṃ. Vandāhaṃ tirasādāni Upaguttam mahiddhikaṃ. Sabbarogāvirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako. Mārañca mārabalañca samissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhantetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito. Mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyā vidassataṃ. Vandāhaṃ tirasādāni Upaguttam mahiddhikaṃ. sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidantetu asesato. Aggato dāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāvidassataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidantetu asesato. Aggato dāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidassataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidantetu asesato. Aggato dāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidassataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidantetu asesato. Aggato dāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidassataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidassataṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidantetu asesato. Aggato dāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidassataṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni Upaguttam mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca damissati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhi byāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthetu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janitaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthentu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthentu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthentu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthentu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, mārena janittaṃ sabbaṃ antarāyāvidatthaṃ. Vandāhaṃ sirasā dāni upaguttaṃ mahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca dametathi anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyāya vidatthaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthentu asesato. Āgatodāni so thero mamātīte patiṭṭhito, Māreṇa janitaṃ sabbaṃ antarāyavippasantaṃ, vandāhaṃ sirasā dāni upaguttamahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyavippasantaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgato dāni so thero mamāsīse patiṭṭhito, māreṇa janitaṃ sabbaṃ antarāyavippasantaṃ, vandāhaṃ sirasā dāni upaguttamahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyavippasantaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgato dāni so thero mamāsīse patiṭṭhito, māreṇa janitaṃ sabbaṃ antarāyavippasantaṃ, vandāhaṃ sirasā dāni upaguttamahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyavippasantaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgato dāni so thero mamāsīse patiṭṭhito, māreṇa janitaṃ sabbaṃ antarāyavippasantaṃ, vandāhaṃ sirasā dāni upaguttamahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyavippasantaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgato dāni so thero mamāsīse patiṭṭhito, māreṇa janitaṃ sabbaṃ antarāyavippasantaṃ, vandāhaṃ sirasā dāni upaguttamahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu maṅgalaṃ. Upagutto mahāthero sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Upagutto mahāvīro sambuddhenābhibyāpako, mārañca mārabalañca samijjhati anāgate. Tādiṭṭho ca thero sabba antarāyavippasantaṃ, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Āgato dāni so thero mamāsīse patiṭṭhito, māreṇa janitaṃ sabbaṃ antarāyavippasantaṃ, vandāhaṃ sirasā dāni upaguttamahiddhikaṃ, sabbarogavirodhāya parittaṃ detu.